Hello everyone! Sa lahat ng kapwa ko OFW, saan man sulok ng mundo, dinededicate ko po ang kantang ito para sa inyo. Di na minsan na aldaw, in-open ti Facebook ko, tiyak man minangama, ang makita tanagan mo. Limtuad dito'y rignat, tinay pen na ayan, kaslanay gagara, in friend ka ket inaccept na. Isuday tanti ng rugyan, tiyak may nadawan aragsa, kasla di mapesat, iniliwin ta pa nagkajat, tiyak lain pagarup tay tarik nam inka iyagkas, na idi pa'y laing ket siyak tay inka inay ayan. Kaput Facebook akong tunada, ket nagsarak ti dalang tanang riin di nabayan, na idulin arik na tarambeng kadi apatuluyan, uray ken kadagiputen, yak maisurat lirik na ubiyag tulibiyan. Maraming salamat po sa pag-view sa YouTube, pag-share ng kantang Facebook. Ang malmalen a trabaho, tiyak marik na ti bannog ko, kahit ti panaginanang ito'y Facebook ka ama ka dyan, umanay aliw-liwat ti may ladaw haragsak, agiyaman ang Facebook diin patek ko na sa pulang. Lupay tawen tinaglabas, dito'y lagip ko di napunas, asikalaeng ayat, akinupkupi ko pa. Facebook tiga po na itan, ket nasarakan ka, napalaos tiragsak ko, agrag-rag uday ti puso. Kapot Facebook akon kunada, ket nagsarak ti dalantarang riin di nabayan, na idulin arik nata kumbeng kadi apatuluyen, uray ken kadagikuten, yak maisurot lirik na ubiyag tulibiyan. Kapot Facebook akon kunada, ket nagsarak ti dalantanang riin di nabayan, na idulin arik nata kumbeng kadi apatuluyen, uray ken kadagikuten, yak maisurot lirik na ubiyag tulibiyan. Kumbeng kadi apatuluyen, uray ken kadagikuten, yak maisurot lirik na ubiyag tulibiyan. Alam kong maraming nakaka-relate dyan. Thank you for watching.